សូមអនុមោទនាស្ដាប់ព្រះធម៌ទាំងនៅក្នុងខ្សែអត្ថសម្លេងព្រះធម៌ខ្សែលេខ 7 cứ mình ăn đậm bay nặng nơi khnông ca sre khliên tre ori re chấm phuốc sầm bát nơi khnông hộp bay này tiệt lại vì pro cả na quân mình cha nhận nhom bằng ơn đại ban tra đăng nơi sạch chặt hồ hải rồi mình khơi thả miền khluôn nơi khnông lộc nít mình khơi thả miền khluôn nẹt từ cam bả rộ tiếng để khơi nơi tốc ở sạch chặt đôi chỉ ព្រះអរហន្តដែលព្រះអង្គបានឃើញសូមអនុមោទនាស្ដាប់ព្រះធម៌ទាំងនៅក្នុងខ្សែអត្ថសម្លេងព្រះធម៌ខ្សែលេខ 703 ចំហៀង 1 រយៈកាល 2523 ខែ 7 នៅក្នុងថ្ងៃស្អែកនឹង ដូច្នេះនៅក្នុងសេចក្តីនេះយើងជាពុទ្ធបរិស័ទនឹងអាចដើម្បីមានព្រះធម៌ដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងហើយជាសាស្តាជំនួសព្រះអង្គមានព្រះវិន័យដែលព្រះអង្គទ្រង់ព្រះពុទ្ធបញ្ញត្តិហើយជាសាស្តាជំនួសព្រះអង្គមានតែការខំខ្ចង់ស្មារតីគោរពព្រះធម៌ព្រះវិន័យនេះឯងទើបឈ្មោះថាយើងបានគោរពព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គទ្រង់ព្រះនិព្វានទៅហើយក៏ពិតមែនដូច្នេះនៅក្នុងពេលនេះលោកអង្គកំឯងនឹង អរតនីការបរិនិព្វានរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយកមកប្រកាសសម្ដែងដើម្បីសេចក្តីជ្រះថ្លានិងសេចក្តីសង្វេគដល់ពុទ្ធបរិស័ទសូមគោរពអញ្ជើញទាំងខ្ញុំបតាណាខ្ញុំបាទសូមជម្រាបព្រោះពេលនេះហាក់ដូចជាហាមាត់និយាយមិនចង់អើលហើយចប់ពោលបាន បាយពីគោមតរមិនសំងាយយកប្រហូតដល់មកពីមកដល់នឹងបឡយដូចជានិយាយមិនចង់ចេញឡើយប៉ុន្តែសូមបន្តិចទៅចុះចំណេញលោកគ្រូថាឲ្យបានមកជួបជុំផងបាយក៏ជួបជុំចុះតាមសំឡេងដែរមិនសំគួរដោយវាកើតអើវាមិនកើតអើអីស្រួយប្រើវាចង់មិនចង់ច្បាស់ទៅវិញហើយដោយទ្រូលម្នាក់ឯងនៅខែ សូមអនុមោទនាស្ដាប់ព្រះធម៌ទាំងនៅក្នុងខ្សែអត្ថសម្លេងព្រះធម៌ខ្សែលេខ 703 ចំហៀង 2 ปัจเจกสังฆานี้ทรงอนุโลมที่ได้จะมาสามเมียนสะพลงวยนึงสะพลสะพลสะพลได้บ่ใส่ข้อถ้าสมมุติ 답ปะเปียรังถ้าบรรดาสมบูรณ์ทั้งหลายปรามรอยกูลูกสมบูรณ์ปีกูคือข้างครองมวยข้างกลางมวยใช้อ้อให้ผมรู้สาตะอ้อเอาจะเบิ่งในบ่อนถ้าใช้ตะอ้อต่อข้างครองมวยข้างกลางมวยเลยอังป๋าไปเรียนโซดได้บ่เคยเจ้าๆเลยเบิ่งน้องหว่างนั้นน่ะเคยในกลายตัวได้ตะบอดน้องอันนั้นคงไม่ได้ก็ไม่มาทานเจ้าเคยสมบูรณ์จะเบิ่งน้องทานเจ้าอันเมียนคือคอกตะคอกเจ้าๆได้คอกไปแล้วให้ต่อโบเจียเคยอาจารย์เจ้าเบิ่งโบเจียก็ใช้ ใช้ตะไลน้ำมะกูใช้ตะไลใช้ตะไลใช้สมบูรณ์ใช้สมบูรณ์เลยตะไลเจียตะไลเจียโซโซตะไลตะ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 เ
phần tôm gì thì cho nó chọn lại phần đặc biệt là tiền nó cái lại lại cho tay chặt phần chọn căn từ căn phần là tiền nó miền thọ cả smart kia buồn nó và anh tha mà mặt tới tha cái gì smart kia lại cái nó smart phần là tiền ai phần ăn nó phần là rốt môi tới hỏi thay tám mà tay buồn môi tới ai phần ăn nó tới buồn mắt tha smart kia nó phải ăn chặt phần tay lại thoi cho cái nhầm tiền phần khăn cho phần là tiền phần ăn nó phần anh cha và là sang khara, opa tu bây giờ camino, opa chít ma đi chăn tay tay sang vu và tham ao tu khó, ở dương do thoát nó bằng thoát thoát nó là tâm lãnh tâm lãnh mấy cái bên tâm lãnh, và anh lắm và anh tâm lãnh nhá, sang khà mình tiếng sang khà luôn rồi, cả răng là luôn, cả răng là luôn, học sang khà tới bằng sọc, nước tiền bảo anh là dương soi anh cha soi bằng kia phản cho anh cha và là sang khara mà chọc nó tao thoát là tâm lãnh muốn cái bên phải ăn tâm lãnh nữa, thoát nó là anh thả soi không cả nát lại bảo anh lấy được tiền cả nát chết mau này lần. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Là dục sáng khá này. Miền là ca sau khá là ca bởi rung bởi xoay cả lạc lộ. Miền là ca bởi lắng. Cứ tập đi phê em bởi ca sau khá bởi rung bởi xoay cả lạc lộ phong. Phát chạc lại xuống bởi rung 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 อันนั้นหาไฟนั้นพระศาสดาจะอักกะบุคคลของโลกมีอำนาจเปรียบสมาบันเตพระองค์ทรงปริณเปลี่ยนจงมนุษย์สัตว์สัตว์โลกไฟแต่ละบังเรียงกายรวมมาเป็นนักก่อนไปนั้นพระองค์ทรงเปลี่ยนเปลี่ยนเลยยังมนุษย์ธรรมดาไปเตยแต่ทราบจังนั่นลายโลกเลิศสมานพระเปลี่ยนเปลี่ยนลายขณะจันทร์พระศาสดาจังพระองค์เปลี่ยนเปลี่ยนเลยมนุษย์สัตว์สัตว์ก็กุ้งตายนั่นทราบโลกที่มีอย่างไรไอ้โมจิ้นนะทำอะไรปลุก นี่ฮู้อาสาตปัสสาตอที่ละจัตตาสาจิโนอะลัญโญสันนิมาลัพพะยังกาลกะลังมุนีพระศาสดาพระองค์ทรงปรารภแล้วปาริเตสันเปลี่ยนพระองค์ทรงเบิ่งเลยมาละกาอาสาตะขยอดตอบลังหันเป็นโจทย์ออกให้ในพระองค์ทรงปัดทุนในเวทนี้มันไอ้ครบสะพัดจะบ่พระองค์ปรางพระองค์ทรงปฏิญาณเปลี่ยนให้นึกใส่ใจสรบมอกใบพระองค์ลดมวยพระองค์อันมวยทำใจปรุงมวย ปรานนท์ป่วนป่วนสมาร์นึงแต่ละปัจจัยหลายแบบอังตรงไปในเพียนอะไรเป็นมาเดียนนึงปัจจัยหลายแบบอังตรงไปตัวดังกันสมอนุโมทนาเตียนพิโรนะสาธุสาธุเต็มนั่นนั่นอมสมได้ยังปีดำนาประเดี๋ยวเตียนหรือว่าประเดี๋ยวเรียนตุพีตรองจำนวนสำคัญสำคัญได้หรืออมบางจำ ก็เมียนกาประพฤติดำไปทำสวรรค์ระบบกุลจักรนั่งปุตตะบริษัทเมียนศึกได้เชื่อพลานั่งประกุลระบบเปรตสมาสามปุตหายก็เมียนศึกได้สังเวยดาวสังคารโทได้สังคารโทต่างอัตรสมาคณีดาวิกากาหายนั่งบินเนตเตอร์อัตเมียนในสารวัยไลปรีดไปโดยเจริญเชิดได้ล็อกเชนดอกหาย ดำใบในสลับเชิญโนคือเมียนแต่กาทำเตจ่าตุ่มให้นันชุกเตในนันใดระลุยใจแต่ปนนกดำใบระบบสลับเชิญอัดเมียนดำใบมาหน่วยอัมพีโลกิเต้ดำใบในสลับเชิญโนคือเมียนแต่ดำใบดิเนเตอย่างนั้นสังคารโทได้การแรงก่อการแรงดำใบใจดิเนเตอแต่ปนนกอัดเมียนดำใบมาหน่วยเจริญบอกลวนลาย เปรียบใบโดยเจริญเชิญส่งใบในหนังเมย์ใดก็มันอาจจะใบท่าเมย์เชิญนุเชิญระบอกลุนส่งใบรูปแต่ในเลยใดเกิดระดับหนังกันตรอกันเจอละไอ้ก็มันอาจจะใบท่ากันตรอกันเจอละไอ้นุเชิญระบอกสลับเชิญได้นั่นคือเมียนแต่กาบินเนตเตอร์ในขลุ่นไอ้เจริญเชิญนั่งระลุยใจจะเป็นนก ยังนาสังคารโทได้การล้างจะให้ปัจจัยก็มันอาจจะไปเมียนไปเจริญบอกลวนเตโดยเจริญกายตรมเองหรือว่าเรียกใบเคลเตวิญญาณเทียดได้อาศัยนั่งบัดเถารูปก็มันเมนบัดเถารูปเจริญบอกวิญญาณเทียโนวิญญาณเทียดการล้างดังในอารมณ์ขนองโลกก็มันเมนอารมณ์ขนองโลกเจริญบอกวิญญาณได้วิญญาณเตยประประ chào bạch hậu chỉ tì ở sài này khuôn tây bạch bạch chào à rong
để luôn cả máu bạn đồng nô tề hay có ắt miền tự tăng được không tin na cả đại bi này hay song tha rập phố đời miền hay bị chạy cướp con cả cả lại hay có cướp con trong cả bi này tự mình đồng ó sau đó sẽ đây vào cứ thẳng cả cả lại này song tha rập phố bất chi mình đồng đấy ban ở vậy thì bị pro miền cả cả lại hay tam bạn cầm nát này sang khá cứ miền tây ca sạp sơn từ vinh đời mình ai từ vây chậm dược này vây thay chưa được bọc luôn công chậm bạch này dây đời từ thả vây chưa được bọc luôn miền đâu xuống đây từ luôn anh đây chỉ sang khá là thua nên còn mình miền đây được còn từ chỉ phơi này bạch chay được như này dân ban ca sập này bạch thua đây chỉ sạp vật na nốt đây vậy cứ chỉ ca sập đập bạch sai lớp ca sẽ đặt xâm lên, đồ đâm trầy xâm lên như vậy vậy đã tì rằng ốc ca sẽ đặt ra thua năng bảo ơn xâm đàn tì phì vẫn tọc ổng phì tết xâm nà nô trầy dẹp cứ ca để bàn khơi đập ra xa luôn cứ chỉ ca để bàn khơi bàn sqol bật bật cọc nơi bệnh xâm mà xâm phút chạ kẹ bật cơ lực lô năng cứ thà chỉ ca để bàn khơi bàn sqol đầy bảnh nhá cứ bà xa phụng phúc lớp ca để bàn khơi bàn sqa vầy vầy chẳng ốc hay nâng ca để bàn sạch đập rạp phố cứ chỉ ca để bàn sạch đập rạp xa lớp ca sạch đập vầy vầy nụ hay ca để ai sạch đập từ hơi bàn nơi sạch thiê chết là chư cun tập tập nạ trái miền thị đấy phần trang của bật bản bị bắt tam rạp phố tam phần thị nấy ca ban nơi lê bảo vệ vậy, mai đời ca ban nơi sạch thiê chư cun và rạp thân ạ trầy nên cư phụ miền lại sạch thiê ni ai hãy cư chỉ lê thiê nực rầy dạ cư thạch chỉ ca ban nơi lê đọc rạch ta cùng phúc hay nâng bảo ca tì buôn nương cư thạch chỉ ca sắp xa đó là ô bạch ta cư lực nông xây là sạch khá, lực nông sở mạ thị sạch khá lực nông bằng nhà sạch khá chúng mô thả sạch khá nực rầy dạ cứ chỉ ca sắc xa lớp âm pi ca sắc xa chừng này chết đâm được nòng lớp chừng bay sắc xa nơi một vị chia đâm bay thả nâng chân á nâng côn mình đang thả mày anh đang cầm côn để sập của lớp chừng đây ấy ở thế đang để tiêu dùng anh mày đang còn để bay bom luồng lồn tay nặng nòn nàng ngày đó tập về không lại nâng cỡ ớt đã mai thèm tiệt mình kịch tầm bay chui bằng phinh bằng thuật so là bọc miệt đa đầy đa đầy quật khát khan mình bàn bằng phinh cao để khuôn ai nơi tôi nhớ chẳng ấy miền đường cao để khuôn ai nơi tôi nhớ rung khan miệt đa đầy đa mình ơi phượt bằng phượt tiền mình ơi bàn sạch đập của hấy đó là ai thông hấy tục trao ở rung khan mày nó thèm bằng to tiệt về miền tận to ra hồn chẳng mà là hai mày nó nơi cả con to cho ra hồn thôi ấy còn mình sửa nè dân tự nhiên mà ở đây cái này nâng nát dân đang tham mốc cho rụng khan quạt hai để dân nơi bị tôi để dân không là dân tự chú ý quạt dân nà đồng bề quạt ban bồng tinh nơi tiền hệ xa xe đập hồ nâng đồng bề cầm răng lời quạt nâng đồng bề nâng tự căn tạ ra lộp nâng ở bàn bò bàn xa đòi xa bàn dơ bà thô rồi bà phê miền rục hiệp nàng pro ca sắp đặt ra thua này là on á, pro vật tư đồng bấy bàn nơi liệp đọc ra xá nâng chỉ ca sắp xá nơi khả năng xây là sạch hà chỉ đào nâng chỉ ca sắp xá đó là o rồi hốt đó là miền chất smọc trọc smọc xo nơi khả năng ca bòm ra bà phút bòm ra bà thua bòm ra bà xong tiền đòi bà rẽ chạy ra nực trẻ dịa chỉ ca bòm ra đọc ra xá lớp chiên ca bòm ra vầy vầy tầng ốc chỉ ca bòm ra bà rẽ rạp nạ trầy hay nâng chỉ trong cầu thì trả mùi lắm cứ nơi trong ạ nụ sạch ta nụ trầy dạ ca để nức rời lực đó là tiết xâm bay thì cả lại nức rời lực đó đây phùm trên ca tầm năm rư cỏ thịt rời dạ xa mây nhiệt mất cơn pro sợi ấy nốt mình mên chỉ ca nức rời lực đó pro sợi tê cứ chỉ ca nức rời lực đó pro tê đầm bay chọc chùm phẹt nơi khăn ông sẵn nâng sẵn khá bạn tài ca nực rời lực đọc ra sai cùng phúc cứ nực rời lực đọc bệnh xa mạng xa phút đâu chỉ nực nông ngay đi hành chân để dân nực đọc ca để bảo ông trông bảo sốt nâng dân na trách đồng nâng dân mấy chiếc bây giờ cho sọc sạc rô hô đọc bảo ông trông bảo đi tiên tam đàn tam đăng đồng nơ rồi bọc bảo ông
đại chia phật vật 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 tới của ai niệm thì đại chia khla ni hai cái gì cả đại giới nức rồi lực đọc là sao cũng có chuyện ca nức rồi lực ở vậy chẳng ớt để hai thả ảnh nức sở ta nức rồi dạ chữ ca nức rồi lực đọc là sao thì chúng này xôn ảnh mô tình nha đầm bây sẽ đọc rồi thua chuyện bằng to âm tí ca của rút bệ sơ ma sàm phụt chân á xôn ảnh mô tình nha vì sao khả bộ chi xôn ảnh mô tình nha sẽ đọc rồi thua nhâm trang sông thoại bằng công chim phục phải chuẩn bay nơi bếp rất là tay đòi đầy cơ rộp sông thái tập này nâng sông cơ rộp chim phục trang cơ trang để bàn đầy môn mọc nọc nằm sơ la sơ tế bật thà đi nâng bàn nụ cát nằm bay sông đầy nơi bếp thô ông tì bất thẻ kia rồi viết cứ dương nhạc căn bếp bất thà sát la chia tập thông chia tập thiên tầm khăn thơ ở dân bàn ri chùm ràng nó có xa là thó dân trâu sko thật ấy chia tập bụt hơi tập bụt tập ngài nâng tập ông công nấu rưu nguê có tập ông tài nị tiên thằng hời dân trâu ở sko làm ti tập bụt bố bây dân mình bàn sạc ta trâu chiêu riêu rốt ở đơn dịch đi tích tha tập bụt nơi trong cả lời má dân ai thôn cho rõ lõm tha bệ sở mà xăm phút trọng ông bệ nệ tiên tớ bì bôn trăm rồi xe sắp bì bệ hòa xa hơi đồ chân này ạc thamà anh kron tự chùi buộc tầm nâng bàn hơi đồ chì skol gọt đói mình skol gọt đói gọt ạc thamà anh mình đừng cà nà mình skol bệ phút đê chì rõ bọc đọc rõ xa lươn lô rõ rõ bọ hạ quay bệ tùm bụng bàn chân tớ dư mình đừng tha cờ rô bà quay thiên mình đừng tha cơ rộp ở vầy hay tam phết sọp thường ngày nâng trẻ sầm mà tam phết tỏ ông bà rệt nửa tiên thường hỏi tiệt vì trông chàng ca mình bàn sạc xa thờ chiêu riêu rộp ở bàn đâng tam phết đầy phết phong vì trông chàng kỷ lạc nô chê thờ rực rốt chê thờ phở bạp sạc lục huy cầm chát sạc lục nẹ buộc nông bà phút ở sạc xa cả đói cả hốc nẹ can bà phút ở sạc xa cả đói ở ngay ông bì bà thô, ở ngay ông bì bà bụt, ở ngay ông bì bà sông, mình đừng tha bà bụt bà sông, nâng bà thô nâng nơi trong cả lại nè. Có bánh tay nhịn nhôm chưa bật tạo bò rì xa, trở đến đôi chìa lục rù gồm yêu bàn xâm đại ngọc hai, bà thơ mà xâm bất bà ông bà rệ nị tiên tư gặp bệnh mềm. Có bánh tay bà ông bàn bà đẹp bàm, chìa bịa chồng cơ đòi bật tạo bò rì xa, nè bố khả nông bà bụt tạ giá sá ná chia sá mà nè chia phí khâu chia ổ bà sọc ổ bà dưới cả thá mà điên phí khâu chẳng lái đồng ná ổng bí tạ thá có tạ rệ nị tiên nị tử ọt miên kru nà ọt miên nẹ nà chia sá sá nẹ chẳng lái tì mình men chia trẻ à non mình men chia trẻ mà ha ká sá sá mình men chia ạ kia xa viện nà nà chia sá sá rộ bà nẹ chẳng lái tì cứ miên tệ thô nâng tệ vị này nị anh hơi để chia sát sát ra rồi bóc nị tiền lại nè dương bàn sát ra bằng nâng tới dương đừng tha bệnh tụt nâng cư ở vầy đôi chia sát mà này miên tệ khá bọt chẳng bọt sẽ khá bọt chẳng bọt nâng anh bệnh tầm ma sang phút trọng trong tầm đánh thay chia sát sát ra rồi bóc sát này sự khi ở vót chết tập pram đôi chia bà côn mà cha bàn xoa thiê sốt ẩm bánh manh nâng anh chia sát ra chia bà phút rõ bọn nẹ tiền lại chia sát ra chia bà phút rõ bọn nẹ tiền lại bọn tiền sẽ khá bọt đợt tây để bàn lăng can ổ tích cư ta để mọc sốt rồi cần lạc hai nâng anh chia bà phút nâng anh chia sát ra nâng anh chia tập hạ cột hai bà nẹ tiền lại cư rốt tập hạ cột cốt kênh tờ thà cốt xôn nẹ chàng lái rẽ xa sẽ khá bót rồi bóng xa mà nè để nẹ chàng lái liên thiếp kia xa mà nè hơi nẹ chàng lái cổ rốt sẽ khá bót miên sẽ thay hiểu vọt miên nia sẽ nàng kiện miên tôn là cam đọc thêm tiết nẹ cổ rốt ban trâm trâu chmô tha nẹ cổ rốt tờ thà cốt đọc phong phốt bảo sơ chuyện nẹ dốc rồi bó ở vầy máu bôi chia tờ thà cốt tiết nâng ca cổ rốt tờ thà cốt ca cổ rốt bệnh bất ca cổ rốt bệnh sát ra dựng bàn thường cho bà hờ
thì khâu cả đôi khi đi đây miền sẽ khá bó tí rồi mà thấy bẩm phê tăng ẩm tí ba chất buôn rồi hốt tự đo ạ thị ca rồi nạ xa mặt thả sẽ khá bó nâng anh chia sát ra chia cừu chia bệnh phút rồi bó thị khâu đôi chân em bệnh sở ma xa phút rồi ông mình ban bà rơi nì tiên đi banh và khăn thì ta bẻ bẻ thả liê có bánh tay bệnh sở ma xa phút rồi ông trung cung nữ bệnh bỏ đào nè nôm hàm pram thả nẹ tiên lai cho tự càng sốc công cổ lệ mơ cổ lìm cổ lìm trừ miên thả nè xâm lăng đặt chấp mùi chiều nìm nâng anh cứ chia sát ta hơi nửa hãy xua thầy dương sọt ngay cổ rốt ban trùm trời này hay bà dương mình mang cửa rốt trong cả lai ni tế dương mình mang cửa rốt trong cả lai ni tế xong bây dương tinh bình mà sao đây chỉ cương cửa ô dọc một thoai bồ chia presa ma phạm phút cả báo ấy cửa chmô thầy dương nâng mình mang cửa rốt presa ra rồi bọc dương đây đôi tha cơn mình chắc nì môn càm ca cương cửa ô dọc một bồ chia presa ma phạm phút có phần tay bà cun mà cha mình ban krong chỉ po ở chia bà rệ mòn đó mình ban bất băng cai cứ không mọi là o bà tê khăn ông chẳng lọc tia ông cui khăn ông chẳng lọc tia tê kron tê càng ca kron tê do rộ bọc rộ ốp dọc mọc bồ chia presa ma phạm phút anh đang đô chia nẹ đèo hoặc rộ bọc ấy ôi tay khăn krò mùi tất tăng khóc khăn lừ tăng khóc bì lừ đôi giờ thả nhiệt nhôm dưng khăn côn dưng tư có bánh đây chẳng ôi cô nâng máu hoạch nung mùi tư đai mùi cọng tư hoạch đai mùi lư tư cái hào ta trọ bọ trọ bọ cái bào chom trong cái bào côn à nâng vì chư lư vì à cọ lư chiên ca để dưng ôi đọc bọ hả quay ở quay thật đó côn tiện nọ giang na minh ca để dương cổ rô bê sa ma tam phút mần men trâm để dương mọc hơi trập bút tà rù phai dương thoai bằng cung thì bà thai dương thoai bằng cung trập bút tà rù hơi chì bơ rô bà dương mình ban chia bà rệ mần đó mình ban sử liệu sa băng ôi chia bà rệ mần đó đô chìa khi nhâm trà kạo rô na át ma thiết ban lợp chìa ôi tì hòn chừng bà hê tà vây ban chìa khi nhâm trà kạo rô na hiên lợp ôi tì hòn chừng Bồ-prê-sát-la cứ sẽ khá bọt mùi mùi nâng anh tốt tôi cả đời, tốt không cả đời. Hãy dừng mình bán cổ rốt sẽ khá bọt dừng cổ rốt tay dơ rộp bọt cổ rốt cho một bồ chìa. Xua tay dừng bồ chìa ấy. Bịt mên thầy thả dừng nâng bồ chìa bụt. Bịt mên thầy bịa rộp bà dừng thầy dừng nâng tự đào bà bụt. Có vấn tay ca bồ chìa ca cổ rốt rộp bà dừng nâng mình bỏ xa tê. Bà thai dương ban cổ rốt sẽ khá bót từ tam bọc hết xa mà nay từ tam bọc hết thì khó ai cầm bùl lý ca cổ rốt ở quay ở quay tiền ốc bọc tha ca cổ rốt rệt bút nâng mình miên ở quay bọc xa chiên ca cổ rốt cư ca bọc tiết bát sẽ khá bót ở bọc bệnh đồng miên bọc hiệp bọc ông trong bệnh nhạc mò tê bà công tệ miên bệnh xa ma xam phút tê sẽ khá bót đó bọc xa mà nay xôn là cam đó bọc xa mà nay liên nia sẽ nên kẹt đó bảo bó xa mà này sẽ khai ở vọt chết tập trăm bảo bó xa mà này bảo bó tì khâu bảo bó tì khâu này tiếng ốc nên ốc niên tì hay bó tì khâu na để bố khăn ông bảo bút ở sáng sáng xa mà này na để bố khăn ông bảo bút ở sáng sáng mình mang cổ rốc tì khá bó tiếng ốc niên tì cổ xô là thô tiếng ốc ốc man chùm rơn tì bảo bệnh xa ma xăm phút bảo ông trông xăm đánh đập ba để mọc chia bảo thiên chia bảo mốc chia đam này cổ xa là thô tàng ọc hãy cho dương mình mang bảo kích dương mình mang cửa rốt đam dương mình mang cửa rốt bảo thiên phong ta cổ xa là thô đà tây đà miên bảo xa để mọc chia bảo thiên ta chẩm ràng ban giang na tây đôi chỉ dương thả buộc nông bà đập phút ở sáng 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 thơ thì chặt bàn hơi chùm ràng tới sạch tệ bạc thàn tới mình chạm bài sẽ khá bọt và bọc bệnh đồng minh bà đập hiệp nâng dương mình chạm bài kết cứu ý khăn tê tê xôn bây tê sạch tệ thân ạ cổ rốt sẽ khá bọt và bọc bệnh đồng minh bà đập hiệp mình miên phong ta sạch tệ thân ạ sạch tệ bạc thàn nâng bàn mò tì nà xôn bây tê phanh nha thân ạ rồi lực đăng cun rồi bọc bệnh đồng minh bà đập hiệp phanh nha thân ạ tha bệ đồng miên bà rập hiện nơi cả lãnh là nâng ọt tăng miên thóng hay chăm bạch sật tệ bà thàn dọc bánh nhà bì cha rà nà niềm mặt khăn rô bà khăn ban tì nà máu
ớt bàn tới tớ bệnh đó miên bà phía bà ông trông tầm lệnh thang ca cổ rộp tệ khá bọt rộp bọt tà thà cốt nâng bảo sơ chiêng nẹ tiền lai cổ rộp tà thà cốt đôi rộp bọt ở vây chẳng ớt đôi rộp bọt ở vây chẳng ớt đôi chân năng nhầm bà cạo rà nà để bàn tầm đánh mọc nâng cư thang miên chê tẩn nà khá rộn tệ thà miên tật yê trẻ thà chưa thà tệ khá bọt rộp bọt bệnh đó miên bà phía môi nâng sống khăn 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 á sắp ngay nâng bờ vị cha ra nà tư vị cha ra nà tư thả khăn luôn anh sắp ngay nâng khai tay sầm lạp bệ chào bảo hẹt ở đây bảo thả sẽ khá bọt nâng vị trả năng tế hay đó sẽ khá bọt nâng vị trả năng tế mình bàn cổ rộp sẽ khá bọt ở băng bệ đào miên bà phía hay bệ đào miên bà phía bảo ông trông tầm đánh thả sẽ khá bọt mùi mùi chỉ sắc ra rồi bỏ nẹ tiền lại hay đọc luôn anh nâng mình cổ rộp sẽ khá bọt mùi nâng ta mình sầm lạp bệ mình thơ khiết bệ sầm mai lô bao bất mên tay tầm liê nếu bà phút ta rút bà phá để mà có rồi bà phía đồng miên bà phía cháu bất mên á có bàn tay mình bàn viê bà phá mà xăm phút chôm đi bà phá để mà có bà phá mà xăm phút bà ông trông để chia đầm nàng đi có bàn tay bà sẽ khá bà tổ bà phía đồng miên bà phía để bà ông trông bà nhạc bà sẽ khẩu xa mà nay nên anh cứ bất chênh ông phí bà ốc chênh ông phí hạ ở đây chênh ông phí sắp bà nhu tự nhiên rồi bà phá ông đôi chân em bầu cô na đem mình cởi rộp sẽ khá bao tập băng bẹt đầu miên tập tiếp nâng anh bật chia vui bẹt sầm na sầm bật chom bật mềm này vui chom vui trăng mỏng ăn miên vui khao hơi ăn miên vui khao vui bình chiêng đây nâng bao tập hết đôi chân em hơi nhung cả na cả đây bật côn mà cha cả đây mình men thắt buộc non bật phốt là sa sna nâng còn để thà ơi nhiệt nhung bồ chia thoai bằng công thế cứ ban nhiệt nhung bồ chia thoai bằng công nên chết đam tuân tầm rạp ơi chi vượt nâng rốt nâu tầm rạp ơi cài nâng bạp rực tư đầm bay bạp rực bạp mạch dạ rạy dạ thó thơ thơ nơ ti bằng phật tục màn đôi chân anh ca cổ rục bạp sạm ma sạm phút đạc nhung bạc kạ rô na thơm áp hiệp tầm đàn mọc nê cứ miên đại ca cổ rục sẽ khá bọt và bọt trẻ đồng miền bọc hiệu tế cứ chơi ca cổ rút đọc cầm phút cứ chơi ca cổ rút đọc bọc sàng đôi chân ai ca tầm đầy rồi bọc nhầm tất cả rồi nè thầm áp hiệp màu phần này xôm đồ cử nâng nhiệt dùm bàn ạ nà mô tân ni nâu bệnh sàm à sàm phút xôm ạ nà mô tân ni xa phục tên xôm ạ nà mô tân ni chung phô ca tầm đầy rất khô bọc của mình chắc ក៏ប្រតិដើម្បីគ្រប់គ្រងនៅសិក្ខាបទព្រះអង្គទ្រង់ព្រះពុទ្ធបញ្ញត្តិហើយជាសាស្ត្រាជំនួសព្រះអង្គទៅណាសូមអនុមោទនាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់កាសសម្ដែងថារតនៈឯណានិមួយក្នុងលោកទោះជារតនៈរបស់ស្ដេចចក្រក្ដីដែលរតនៈនោះមានចក្ររត្នអាចដើម្បីនាំស្ដេចចក្រ ព្រមដោយចតុរង្គសេនាទៅកាន់ទីមានីដើម្បីនឹងទូលានទៅជានរះឲ្យរក្សាសិលប្រាំបានតាមផ្លូវអាកាសហើយនឹងមានរតនៈដទៃដទៃដូចជាមូនីរតនៈអាចដើម្បីភ្លឺចិញ្ចាចិញ្ចែងលើកឡើងដល់ដងទួងខ្ពស់អាចដើម្បីថានិរត្រប់នឹងមើលឃើញនៅរូបព្រោះស្រ័យចង្ការបានដោយអាស្រ័យពលឺនៃមនីរតនៈនោះនឹង hay đôi chỉ rất là nặng trên trên tiết sắp cho tờ sao tờ sao nè miền ép hay rất là nặng đây kia ác cho máy xây nơi sao đặt chạy của Phật ra thì đẹp nô nên để phụ kinh tại đôi quân là xâm bạc chạy ra mê rỉ nghiệt rưu và xâm bạc nâng xâm khóa đây là Phật tư đỏ lọ nâng chẳng hay nâng rất là nặng đôi chỉ hạt thay rất là nặng đầm rây rất là nặng có ai khóc ban ác xã rất là nặng xe rất là nặng ai khóc ban chẳng hay miên cả hạt bật tệ rất là nặng nóng cả hạt bật đây ai chẳng đây non dược nè phạm cây con thì tì trở lại nàng ấy xung bây thì không tức có ai sở vang dược mà bàn đây
năng chia cả hạt bạch tệ rạp tập nạ và rễ nia dịch cả rạp tập nạ đây chỉ bậc cho bong rồi bác sẽ đặt chạm vào quạt nương đây chỉ bạch rễ nia dựa giang na co chỉ rạp tập nạ nơi khả năng tịch cả nia để trời phê chẳng bằng tay chung phố rạp tập nạ phạm ti bạch ca rồi bác sẽ đặt chạm nâng mình không ai đau cho rạp tập nạ khả năng tê và lộp tê nâng rạp tập nạ khả năng tê và lộp ប្រសើរជាងរតនៈនៅក្នុងមនុស្សលោកនេះប៉ុន្តែសូមបីរតនៈក្នុងមនុស្សលោកក្តីរតនៈក្នុងទេវលោកក្តីស្មើដោយពុទ្ធរតនៈនោះមិនមានរតនៈក្នុងមនុស្សលោកក្តីរតនៈនៅក្នុងទេវលោកក្តីស្មើដោយធម្មរតនៈមិនមានរតនៈក្នុងមនុស្សលោកក្តីរតនៈក្នុងទេវលោកក្តីស្មើដោយសង្ឃរតនៈមិនមានដូច្នេះពុទ្ធរតនៈធម្មរតនៈសង្ឃរតនៈនេះអាចដើម្បីបានជាសម្បត្តិរបស់គុណម្ចាស់របស់ញាតិញោមបងប្អូនស្រីប្រុសនឹងឯងដោយប្រការណាដោយអាស្រ័យគុណធម៌ដោយអាស្រ័យការប្រព្រឹត្តបរិបត្តិយ៉ាងណាក៏សូមប្រកាសគុណម្ចាស់អាស្រ័យគុណធម៌នោះដូចជាការដែលមានសទ្ធាការដែលមានបញ្ញាដែលនឹងអាចដើម្បីបាននូវរតនៈទាំង3មានពុទ្ធរតនៈជាដើមនេះជាសម្បត្តិរបស់គុណម្ចាស់ញាតិញោមគឺគុណម្ចាស់ញាតិញោមនោះមិនចាំបាច់ប្រាថ្នាឲ្យអាត្មាអញនឹងបានទៅជាស្ដេចចក្រពត្តិទេមិនចាំបាច់ឲ្យអាត្មាអញនឹងបានទៅជាទេវតាឬព្រះឥន្ទ្រព្រហ្មទេពីព្រោះការដែលបានទៅជាស្ដេចចក្រពត្តិទេវតាព្រះឥន្ទ្រព្រះព្រហ្មនោះមិនមែនថាបាននៅរតនៈប្រសើរជាងការដែលគុណម្ចាស់ញាតិញោមបាននៅពុទ្ធរតនៈបានធម្មរតនៈបានសង្ឃរតនៈនេះជាសម្បត្តិឡើងអញ្ចឹងហើយយើងគួរតែមានសិរិតបរិច្ចាគសូម្បីតែជីវិតនឹងក៏ត្រូវតែលះបង់បដូរផ្ដាច់ខ្វាយចំពោះព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈព្រះសង្ឃរតនៈឲ្យប្រតិយដើម្បីអាស្រ័យសទ្ធានិងបញ្ញានឹងចាប់យកឬក៏ខិតចូលទៅឲ្យបានចិត្តតាំងយ៉ាងសុខមាំនៅក្នុងព្រះសធម្មមិនកម្រើកអត់ញើបាននៅរតនៈទាំង3នេះជាសម្បត្តិដ៏ប្រសើររបស់គុណចាស់ញាតិញោមបងប្អូនប្រុសស្រីដូច្នេះគឺមិនចាំបាច់បាននៅក្នុងជាតិកំណើតដីណាជាស្ដេចចក្រពត្តិជាទេវតាជាព្រះអង្គជាប្រព្រំទេគុណចាស់ញាតិញោមការដែលបាននៅរតនៈទាំង3ជាសម្បត្តិដ៏ប្រសើរហើយនោះនឹងអាចបាននៅព្រះនិព្វានដ៏ប្រសើរជាអង្គភព3អាស្រ័យរតនៈទាំង3នេះអញ្ចឹងបានជាត្រូវគោរពបូជានៅពុទ្ធរតនៈធម្មរតនៈសង្ឃរតនៈនេះពុទ្ធំសរណំកជ្ជហាមិតហំមំសរណំកជ្ជហាមិសង្ឃំសរណំកជ្ជហាមិ